السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالقبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، على كل نية صالحة وكل ما نوى به سلف الصالح بسر النبي وآل النبي وبأسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاه ومن تبع هداه، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اختلاف أمتي رحمة. وقال رسول الله أيضا: الجماعة رحمة والفرقة عذاب. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada subuh hari ini kembali memberikan kepada kita limpahan karunia, rahmat, nikmat yang begitu banyak. Alhamdulillah, kita dipanjangkan Allah Ta'ala umur, sehingga pada hari ini kita sudah berada di hari yang ke-29 di bulan Ramadan. Dan insya Allah ini adalah hari terakhir kita berpuasa. Besok sudah Lebaran. Alhamdulillah, berarti kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa menghabiskan bulan Ramadan tahun ini. Mudah-mudahan tahun depan dipanjangkan kembali umur kita dan kita bertemu kembali di bulan Ramadan yang akan datang. Karena kita tidak bisa lagi untuk kembali ke Ramadan-Ramadan yang telah lalu, kita hanya bisa berharap Ramadan yang akan datang. Dan hari ini sebenarnya bukan giliran ulun lah, giliran Habib. Jadi tadi sungsung, mana anunya nih, Subhan mana? Ustadz Subhan. Kada kelihatan. Bisa menyaru sidin soalnya lah. Jadi jam 4 kah tadi menelponi ulun lah, me-WA ya. Ulun aja belum beapa-apa itulah, belum besaur. Saur itu kalau ulun tuh kadada giliran, biasanya saur itu handak imsak. Handak imsak hanyar kami tuh besaur. Lagi pula malam tadi lambat guring ya kah, karena membukaakan puasa itu kan banyak tamu, banyak keluarga. Nah, jadi imbah membukaakan puasa tuh kada langsung bulikan. Jadi sembahyang isya, sembahyang tarawih bersama, imbah tu merotet pulang lah. Merotet. Kada membaca Quran lagi lah. Tamat sudah membaca Quran, jadi merotet aja lagi. Masya Allah. Tapi merotetnya kan ada ilmu jua. Lagian kita silaturrahim. Silaturrahim tu luar biasa ya, Kak. Dan ulun ada bisi ading ngaran Rahim pulang lah. Jadi silaturrahim bagus. Lawan keluarga. Mudah-mudahan silaturrahim kita sekeluarga itu selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena silaturrahim itu memanjangkan umur, mensehatkan badan, dan melimpah ruahkan rezeki. Wah, ya kan? Jadi kalau orang kada tapi kawa lagi bersilaturahim, kada tapi kawa lagi, berarti orang tu handap umur. Ya. Orang nang garing-garing tu kada tapi kawa bersilaturahim lagi lah. Jadi handap umur. Alhamdulillah. Mun ulun ni alhamdulillah di mana-mana sudah pindah, pindah, pindah begana ni lah. Dulu ulun ini lahir di Tatah Bangkal, ya kan? SD. Itu pun kada begana di rumah ulun sorang, di rumah nini. Imbah tu di Tatah Layap, Kebun Nipah pulang ulun nah. Habis itu masuk pesantren Darul Ilmi Pal 19 Banjarbaru. Imbah tu pindah pulang ke Madura, ke Sumenep. Wah, di Sumenep pulang. Imbah itu pindah pulang ke Jakarta, pindah pulang ke Bandung. Habis itu pindah pulang ke, waktu kuliah tertinggal nih. Waktu kuliah ulun begana di Pangambangan. Imbah tu di Gatot. Di Gatot tu di musolanya Haji Nurhin. Haji Nurhin, kalau Haji Nurhin tu hari raya ni banyak bejakat lah. Dua tas bag tu nah bawa. Ada sawabnya jua ulun rajin lah. Nang tuha-tuha tu 500.000 seikung urang lah, 500.000 zakatnya. Nang kakanakan 100.000. Pagar sidin tu handak roboh dulu tu lah. Nah, digoyangi urang, "Zakatnya Pak Ji, zakatnya Pak Ji," nya lah. Roboh diganti sidin lawan beton. Kada kawa lagi bagiannya mengguyang. Imbah kuliah pulang ulun bapindah pulang ke Handil Bakti. Nah, seberang situ Handil Bakti lah. Imbah Handil Bakti pindah pulang ke Pasir Mas. Imbah itu kawin pindah ke bawah jembatan Basit tu nah. Pernah jua ulun di situ begana lah. Lawas jua beberapa, ya setahunan lah. Kada tapi lawas nih setahun. Jadi tadi tu kan balain banar lah. Dulu tu lawan wahini tu lain, ganal banar jalannya ni nah. Jadi kelalajuan ulun tadi bakandaraan lewat jauh banar. Hai, mana jar ulun Masjid Baiturrahim ni? Lewat sana, masuk ke gang sana, jembatan-jembatan nang talewati sana nah pina mirip lah. Rupanya ulun kaasikan tadi telewat sini lah. Ah, cubai babulik dalam hati, babulik. Untung masih ya anu lah, ya Hayyu ya Qayyum. Caka anu pas ulun babulik, pian bulikan dah. Iya am lah, selesai am. Alhamdulillah, sampat anu tahiyat masjid, sampat apa tadi, ba'diyah subuh. Padahal tadi orang sudah tuntung azan lah, handak ai sembahyang di rumah dulu qabliyah. Jar bini ulun, "Lakasi dah." Terlambat kena. Allahu Akbar. Padahal sunnahnya lah, bagusnya tu qabliyah tu di rumah bagusnya. Tapi kena pas kaasikan qabliyah di masjid, bahaya datang timbul orang sudah sembahyangan lah. Imamnya pulang pendek ayatnya, selesai ya. Baik di masjid aja lah, tahiyatul masjid, qabliyah. Tapi kalau antara qabliyah lawan tahiyatul masjid, misalnya kita kada sampat nih lah, apakah sembahyang tahiyat masjid kah, qabliyah kah? Ambil qabliyah. Karena itu pahalanya sudah dapat kita, tahiyat masjid itu. Alhamdulillah. Salawat dan salam kita bermohon kepada Allah agar senantiasa dilimpahkan dan dicurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat serta pengikut hingga hari kiamat. Ini terakhir Ramadan, ini antara sedih dan gembira. Sedihnya kita habis dah bulan Ramadan yang penuh rahmat, penuh ampunan, penuh barokat. Habis, berharap tahun yang akan datang. Itu kesedihan kita lah. Sedih. Para malaikat aja sedih tuntung bulan Ramadan ini. Tapi kegembiraannya kita pulang lah. Nah, kita pacangan bahari raya. Kita sudah berperang 29 hari. Yang maumpati pemerintah nih lah, 29 hari. Kalau ada yang kada maumpati pemerintah kayak Muhammadiyah nih lah, Muhammadiyah 30 hari. 30 hari. Insya Allah taimbai aja hari rayanya. Cuma kada tahu nang lainnya lah. Nang kaya bagian Tarikat Naqsabandi kah lah. Naqsabandiyah ya, yang rambut panjang terus bepacar, lain semer tu lah, bepacar, imbah tu pakaian hirang-hirang semua. Nah, bahanu tadahulu itulah, 3 hari badahulu. Jauh banar dari pemerintah. Nah, mun Muhammadiyah kan sehari ja bahanu bedanya, bisa tadahulu, bisa tadudi pada pemerintah. Adapun bagiannya tu ada nang 3 hari badahulu lah. Nah, jadi kenapa bisa kaya itu? Oh, bagiannya bisi hitungan sorang kalo lah. Tapi ada jua nang melihati banyu jar. Kalau banyu dalam, masuk Ramadan. Kalau banyu surut, berarti Ramadan belum masuk jar. Jadi bulan tu kan kalaunya bulan muncul kisahnya, banyu itu pasang. Amun kita wahini lah, kada kawa dikira lagi pasang surut tuh. Mangalilu dah, bumi ini mangalilu. Musim aja beda-beda sudah lah. Ih, musim aja beda-beda. Mestinya musim betanam, sekalinya karing, ya kan? Mestinya musim karing, baah banyu. Nah, jadi balain jua sudah wahini lah. Tuha tadi lah, bumi mangalilu. Kalau Muhammadiyah itu metodenya hisab, hisab. Tapi abah ulun tu ada dulu betinggalan lah. Sidin kan anu bakas Darussalam tu ada betinggalan sesuai lawan pemerintah ni lah. Hitungannya sampai tahun 1500, berapa? 1500-an lah, kaya itu anunya tuh, datanya tuh sama lawan pemerintah, harinya anunya sama. Jadi hitungan urang bahari sudah kaya itu nah. Kenapa pina belain lain wahini lah? Wallahu a'lam bissawab. Tapi maumpati pemerintah tuh bukan kita maumpati Jokowi adalah maumpati apa, Yakut. Tapi kita kan sidang isbat jua di situ lah. Sidang isbat. Kada sembarangan pang. Kada sembarangan. Jadi kita maumpati ulama. Oh, Nahdlatul Ulama jar. Ayu jadi mun dipadahakan Nahdlatul Ulama terserah saja situlah. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Karena di sidang isbat tu Muhammadiyah ada, Persis ada di situ, NU ada. Semua organisasi itu dikumpulakan oleh pemerintah di situ, besidang. Ya kan? Umpati masjid, masjid raya aja jar. Masjid raya iya, masjidnya pemerintah. Masjid raya tu provinsi kalau lah. Nah, provinsi. Kalau kota pang jar. Kota tu di Kuin tu kota lah. Suriansah, anu Sultan Suriansah. Sultan Suriansah itu di Kuin. Kaka ulun itu setiap hari Sabtu di situlah, malam Sabtu, setiap malam Sabtu pengajian. Jadi mun kaka ulun kada kawa, Guru Haji Abdus Sattar, mun kada kawa ulun nang menuruni rajin lah. Ya kayak kalau tidak ada rotan akar pun jadi, modelnya kayak itu lih. Jadi ulun tuh pangganti. Hari ini pangganti jua. Jadi akar jua ulun hari inilah. Jadi terserah ulun ai lah. Kada kakaruan kada apa-apa. Akar tuh kada kakaruan jua. Iya kah? Nah, lain rotan. Nah, rotan tuh julujur-julujur lah. Kalaunya akar tuh bebarang ai. Ngaran tiada rotan akar pun jadi. Nah, dan kita dirahmati Allah. Artinya ulun diberi kesempatan betemu pian-pian nih masih nah, iya kan? Nah, sekan ulun terakhir dah giliran ulun semalam tuh lah selesai dah. Ih, santai subuh tadi ya kalau. Alhamdulillah. Sesudah Ramadan ini ada lagi kewajiban kita nih lah. Kewajiban kita yaitu zakat fitrah. Zakat fitrah. Dan zakat fitrah ini bukan saja kita nang balig, ya, nang halus, nang bayi, nang hanyar lahir, itu pun diwajibkan mengeluarkan zakat fitrah. Tapi nang mengeluarkan ya walinya, abahnya, kuitannya nang maongkosi. Nah, ya kan? Nang maongkosi. Bini laki nang mengeluarkan zakat fitrah. Kalau janda, ya diri sendiri ai lah. Heeh. Kalau kadada tanggungan, ya mengeluarkan untuk diri sendiri. Zakat fitrah ini zakat jiwa, lain lawan zakat harta. Zakat harta tu zakat mal ngarannya lah. Zakat mal tu gin macam-macam. Ada zakat tijarah, ada rikaz, ada banyak macam-macam lah. Tapi orang maimbayakan bahanu leh, maimbayakan zakat fitrah di bulan Ramadan nih, zakat harta bulan Ramadan jua. Kenapa? Supaya nyaman mahitung. Padahal zakat harta itu setiap tahun sekali. Umpamanya badagang tu lah. Badagang. Wayah apa mulai badagang? Di situ kewajiban mengeluarkan zakat kalau sampai nisabnya setahun haul, setahun kaluarakan, setahun kaluarakan. Nah, sebujurnya babeda-beda tu leh. Ada nang bulan Muharram, ada nang bulan Safar, ada nang bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil, balain-lain orang bausaha tu leh. Wayah apanya mulai bausaha di situ penghitungannya tu lah. Nah, tapi ja supaya nyaman, oh, Ramadan aja. Nah, jadi banyak di bulan Ramadan nih orang mengeluarkan zakat harta dan zakat fitrah. Zakat fitrah tu boleh aja awal Ramadan sudah boleh zakat fitrah itulah. Jadi mun zakat harta nisabnya, sampai nisabnya wajib mengeluarkan. Berapa nisab zakat harta nih lah? 93,6 gram. Berapa segram wahini emas? Hah? Oh, ibu-ibu. Berapa ama inya ibu-ibu ni tahu banar lah. Amas palsu kah, amas asli kah jar lah. Amas 70 kah, 99 kah? Amas 100% adalah. Kok 99 lah? Kadada kah nang 100% emas? Masya Allah. Mas Tarto adalah. Ya, parak sejuta lah, parak sejuta. Berapa ibu-ibu? 900. 900 kami ini emas. Ini bedanya lah, dahulu emas tuh segramnya lagi anu lih, sebelum krisis berapa? 25.000 kan dulu lah segram, uma lah. Majar murahnya bahari naik haji jar, ma murahnya aja lah. Nyatai bahari itu emas murah jua. Wayah ini larang lah. Kendaraan sampai 20 juta wahini, ya kah? Ada nang 50 juta, ada nang 60 juta kendaraan. Dulu sebelum krisis 4 juta, 3 juta kendaraan lah, murah dulu lah. Cakawa bebulik nih ke zaman bahari nih. Banyak duit. Bebulik ke zaman bahari. Cuma kada payu pulang duit wayah ini lawan duit bahari lain. Nah, tapi kalau amas, nah, bebulik ke zaman bahari lah, jual amasnya, nah. Jadi bagusnya menabung tak emas lih. Emas menabung. Kebakaran tuh, emas tuh cair lah, kawa aja masih digunakan. Jadi emas. Kalau emas setahun sekali dijakati jua. Emas nih beisi 100 gram, maka setahun sekali wajib dikeluarkan saban tahun, saban tahun, kecuali emas nang dipakai. Amun emas nang dipakai kada kena zakat. Galang, ya kah, cincin, bonel. Tapi yang ma'ruf lah nang dipakai, nang ma'ruf artinya nang wajar, wajar dipakai. Kalau bakilo-kilo nang dipakai, itu kada wajar. Bah, di internet tuh bah anu lah, ada nang sop pegalang, dari siku sini sampai ke bahu sini lah, no galang, kasusugihan kisahnya nih lah. Uma, itu orang gila itu. Mun sawat memakai nang kayak itu orang gila, iya kah? Masya Allah. Jadi kira-kira berapa aja ulun nang ma'rufnya itu, nang wajar dipakai binian tuh berapa? Berapa, Guru? Ibu, nang wajar berapa, Bu? Hah? Di 300 gram kalau lah. Mun berkilo-kilo, mun berkilo-kilo itu kada wajar, Bu ai. Kena zakat pian, kena zakat walaupun dipakai seberataan. Ini aja kupakai jua jar. Jadi kada kena zakat jar. Memakainya setumat aja pulang. Ini kupakai jar, jadi kada ku anu, beganti-ganti jar. Tetap ai hitungannya, misalnya lebih dari 300 gram, selesai dah, itu kena zakat walaupun pian beganti-ganti, beganti-ganti. Mun handak kada kena zakat, sebelum setahun jual. Menjual beli pulang, kena pulang pian, jual beli kena pulang zakat tijarah, zakat jual beli, no, kena pulang. Rumah nang diganai kada usah dijakati, apalagi nih mobil. Tapi kalau diusahakan, nah, hasilnya kayak rumah, rumah disewakan, hasil sewanya itu kalau sampai nisab setahun hitung lebih dari 93 gram emas harganya dikaliakan, berarti kena zakat. Zakatnya berapa? 2,5%. Berapa 2,5% tuh? Nang paling nyaman 2,5% tuh kalau sejuta salawi. Salawi 25.000. Nah, 25.000, beisi duit 2 juta, berarti berapa tuh? 50.000, iya kah? Nah, tapi tadi kalaunya sampai nisab dulu duit tadi. 9 kali 9 berapa? Oh, guru, 9 kali 9, 81. Nah, sekitar 81 atau 85-an lah duit, wajib zakat sudah lah. Nah, nang kayak itu. Jadi belum 100 juta wajib. Kalau bisi 100 juta duitnya lah, 100 juta menyimpan, menabung, mah itu wajib kena zakat. Nah, 100 juta. Jadi banyak banar sebenarnya jakanya orang sugih-sugih ini nah taat lawan zakat tuh lah. Mbah, duit di bank banyak banar beisi, lebih dari 100 juta. Wah, mestinya keluarkan itu duit. 100 juta beisi duit ditabung, setahun nabungnya berapa, guru, zakatnya? 2 juta. Kalau 25 juta. Nah, sedikit aja, 2 juta 500 lah. Nah, 100 juta, 100 juta beisi duit nih. Zakatnya hanya 2 juta 500. Oh, ya kah? 2 juta 500. Bagi-bagi waktu bulan Ramadan nih nah, bagi-bagi. Caka-cakanya seikung aja nah menerima tuh lah. Wah, iya kah? Banyak. Cakanya kayak amil zakat tuh lah, kumpulakan, imbah tuh seikung aja menerima set. Wah, seikung orang misalnya diberi 10 juta, diberi misalnya 100 juta, jadi kawanya berusaha cakanya lah. Tapi kalau dalam hukum fikih, ya kah? Kalau Imam Syafi'i aja kada boleh menerima satu golongan saja lah. Mesti delapan asnaf dibagi rata, ya kah? Dibagi rata. Itu Imam Syafi'i. Tapi ada jar Imam Ahmad bin Musa bin Uzail. Nah, itu membolehkan menerima satu orang saja menerima, nah, menerima akan. Hanya orang sugih-sugih itu pian, nah, guru diundang sidin guru, nah, menerima akan. Gurunya sugih ya, betul lah. Kan mestinya lapan asnaf saja. Lapan asnaf tuh fakir, miskin, ya kah? Amil, mualaf, ibnu sabil, gorim, apa lagi? Mualaf sudah tadi. Kita ulang pulang lah. Pertama fakir, kedua miskin, ketiga amil, keempat mualaf, mualaf, kelima ibnu sabil, keenam gorim, ketujuh budak rikab lih, kedelapan apa yang kurang, guru? Hah? Oh, sabilillah, bujur lah. Sabilillah kan tertinggal sabilillah. Ada memadahkan guru tu disabilillah aja lah. Tapi guru nang kada begaji, ya kah? Kami ja guru-guru ni kada begaji jua jar, tapi gajinya ganal pada pegawai. Pegawai kan tatap gajinya lah. Tapi kalau guru-guru ni sekali maamploki orang sejuta, 2 juta sekali maajar. Nang PNS maajar sekali sajam berapa, guru? Ah? 10.000. Dulu mahonor tu 6.000 sejam. Masya Allah. Guru sekali ceramah 500.000. Wah, sugih guru. Kami ini aja pekerja Allah Ta'ala, jadi wajar saja jar. Masya Allah. Surung sintak, surung sintak. Kada boleh jar lah, haram. Bujur ai itulah, surung sintak tu haram. Kenapa? Kalaunya amil, amil tu kada boleh menjual zakat tu, kada boleh amil tu. Karena amil tu hanya pengumpul. Amil, apalagi panitia. Nya amil tu diangkat oleh pemerintah, itu amil. Kalau kita di masjid-masjid, di musala-musala ini, itu hanya panitia pengumpul jakat. Nah, mun amil tu pemerintah nang maangkat lah. Pemerintah nang maangkat. Jadi aamilan. Jadi mun aamilan ni boleh aja menjual beli boleh aja jar. Amil aja kada boleh, apalagi aamilan. Iya kan? Mau kayapa guru jar kita, makanya turuti urang bahari. Urang bahari itu nang menerima itu nang mustahik. Mustahik, tahu mustahik lo? Nang berhak tuh nah dari lapan asnaf tuh. Jadi nang menerima itu dudukakan pakir kah, miskin kah. Urang di kampung pian ni nah ada nang pakir atau nang miskin, itu diambil suruh inya jadi penerima zakat. Ini ulun dulu pernah mempraktekkan lah. Nah, lagi ulun bujangan dulu disuruh panitia masjid lah. Nah, bujangan bagawi kada, pengangguran, pedagang, pengangguran dalam gang. Jadi disuruh anu nih panitia masjid. Nah, ulun nang menerimai, ulun menerima dan ulun itu atas nama diri ulun sendiri, ulun hagin ulun pang menerimai zakat ulun ni lah, urang bepitrah, tapi duduknya pulang ulun ni di pelatar masjid. Di masjidnya menerimai, kada di rumah, kada, di pelatar masjid. Jadi ulun terimai semua. Itu karena sudah hak ulun, boleh ulun jual. Kalau amil atau panitia tadi mengumpulakan aja. Ada ini ulun karena punya hak, fakir miskin waktu itu ulun lah. Tahu wahini lah. Wayahini ulun nang kada sugih jua, nang sugih bini ulun. Guru-guru tu jar, kenapa menerimai zakat? Ih, sakalinya sidin miskin jua. Kanapa jadi miskin? Oh, sakalinya nang sugih bini sidin. Bini sidin nang sugih, mobil atas nama bini sidin, rumah atas nama bini sidin. Kadada nama sidin, sakalinya miskin banar sidin. Datang pengajian dijulung sidin duit lawan bini, kada tahu di duit sidin. Nah, miskin sakalinya. Tapi miskin-miskin guru nang kaya itu sakalinya kawa babini dua, tiga. Nah, ini masalahnya pulang. Ii, masya Allah. Bini pulang mambiniakan leh. Bini sidin sorang mambiniakan sidin. Mak nyamannya hidup leh. Astaga, masya Allah. Itulah sorga dunia si guru ni lah. Han guru. Bini pian nang sugih. Kemudian mana tadi? Jadi ulun ti menerimai zakat tadi kalau habis ulun menerimai sudah nih banyak ulun punya zakat. Urang kada tahu jua betakun pian siapa, pian amil kah? Kada. Nah, banyak setumpuk anu. Tapi menerimanya tadi di pelataran masjid banyak ai, caka di rumah so kada banyak jua lah. Nah, banyak barasnya, duitnya banyak jua. Wah, duitnya banyak jua. Habis tu ulun bariakan. Nah, kaya itu. Ulun bariakan kepada orang-orang yang sesuai, ya, sesuai untuk menerima. Terserah ulun bariakan ke panitia masjid dan panitia masjid ulun suruh membagiakan kepada orang nang kira-kira pantas dibari. Oh, karena itu pemberian ulun aja dah, lain zakat lagi. Urang nang bazakat sah sudah. Kenapa? Karena ulun sudah menggugurakan kewajiban-kewajiban urang-urang nang bazakat tadi. Nah, nang kaya itu. Kalau pian menyerahkan kepada kakanakan, kada sah zakat tuh. Bahkan ini ada anu persoalan pulang karena di WA kan kaya Al Mukarram Guru Bahit menegaskan nang kada panyumbahyang kada sah diberi zakat fitrah. Oh, nang kada basambahyang. Maka banyak banar nang menyerahkan kepada orang nang kada panyumbahyang. Maka nang kada panyumbahyang ini bakatuk rumah. Nah, ini, "Pak Haji, zakatnya Pak Haji." Ya, model kaya handak. Model kaya handak apa itu, membegal kaya itulah. Pak Haji, zakat fitrahnya, Pak Haji. Kewajiban pian, jar. Uma. Sidin inilah kada panyumbahyang tapi zakat paiyanya. Paiyanya. Aku ja nang kada panyumbahyang ni, panyumbahyang sudah kada, bazakat jua kada, menerima zakat barang, jar. Oh, malah. Ih, amun kada aku nang menerimai, siapa bagianmu ni, jar. Oh, malah harat banar sidin. Jadi permasalahan. Jadi di dalam grup guru-guru itulah, apakah ini sah, apa kada sah, kada. Itu ikhtilaf aja jalan. Ikhtilafu ummati rahmatun. Ada nang memadahkan sah, ya kan? Ada nang memadahkan kada sah. Hanya ada aja nang memadahkan nang sah tu ada aja lah jalannya lah. Tapi alangkah bagusnya nang afdal itu yang diberi orang nang Islam, yang akil balig, yang soleh tadi lah, yang soleh. Tapi kalaunya tadi lah, sidin ni kada dibarii pacangan abut kampung, barii dah sadidikit lah. Atau barii sodakah aja lah, sodakah, zakat fitrah, zakat fitrah kan sedikit jua lah, zakat fitrah ka nang orang afdal tadi lah. Nah, tapi yang masalah zakat harta jar. Nah, zakat harta ini, zakat harta maka dibebagiakan lawan kakanakan tadi lah, lawan orang kada punya. Nya bagusnya tadi, iya ulama kita bahari itu nah, ya guru-guru kita bahari itu ada nang menerimaakan dulu, tak kaya ulun tadi lah nang berhak satu orang, tak menerima. Itu betaklid kah kada kah jar lah. Nah, itu Imam Syafi'i jua, Syafi'iyah jua. Jadi andai handak betaklid kah, kada kah, itu sah saja gitu. Jadi nang kaya itu. Jadi nang afdalnya itu memang memberikan kepada orang nang kada penyumbahyang. Ja, nang panyumbahyang tadi lah, kada memberikan kepada orang nang kada panyumbahyang. Rasulullah gin pernah bekesah.